U MLA ka Jowai u Wailadmiki Shylla ha ka 15 tarik uni u bnai da wai u yei trep wow kset namo ka Conservancy Truck Shed ya ki truck kit jhep deilang wa ka JCB wa ka kari tylliat jhep namo ka refuse compactor ka Jowai Municipal Board wa em hapchem ka yung krehkaam ka Jowai Municipal Board. Da emlang ha kani ka sngi wa u DC ka West Jaintia Hills u B.S. Sohliya, u Chairman ka Jaintia Hills Autonomous District Council u Dr. Sanki Shangpung, u Chairman ka Jowai Municipal Board u Lasoki Lakiang wa ka CEO ka Jowai Municipal Board ka Biblah, ki MDC, ki waheh chnong wa kiwi de. Ya kani ka Conservancy Truck Shed da chna hapoh ka Grant-in-Aid Capital Asset 2020-21, ya ka JCB wa ka refuse compactor da yoh poisa hapoh ka 15 Finance Commission 2020-21, wa ka CC flooring hapoh ka 14 Finance Commission 2020-21. Kini waroh da poi ki 1 klur 13 lak tyngka. U Wailadmiki hawa e yei klam da yaroh u ya ka Jowai Municipal Board yei kreh chitom ko khamtam heipor wa em ka khlam. Da klam u leh yei emkaam wow pynman ya ka chnong Jowai kawa khooid, heiwa da dep thied wei da sam ya ki thaw pynlang jhep cha ki manyung yow suk u ya bhah yei jhep hapyrdi kiwa pyut wa kiwym pyut, deiwa kyntu ya kiwa chong chnong ka Jowai wow ya krehlang. Neiliang u DC da klam u yei por wa jooh man u kam u CEO ka Shillong Municipal Board deiwa ong wa i kam ymtoh iwa suk, tang iwa emkaam dooh toh wow kylla noh yei rukom pyrkhat wei wow ya krehlang yow man kiwa leh khooid. Wei ini emkaam wow sdang na yung na sem deiwa pynduna leh yei jhep wa pynmih i. Neiliang ka Biblah da khana ko wa ka Jowai Municipal Board ym du wow pynlang ko yei jhep tangwa da kreh ka leh wow wanrah ya ki kam pynroi, wei hapoh ka 14 Finance Commission ka JMB da chna ka yow surok wow lai na wah Nangbah cha Iawmusiang, wei hapoh ka 15 Finance Commission Award Basic Grant da yoh 24 tylli ki work order wa da e cha kiwa boon ki dong heiwa da pyndep 17 tylli. Hei yatoh wow chna paiñkhana ha ki yung hapoh ka individual household toilet, da e work order cha ki 74 tylli, heiwa da dep chna 57 tylli. Ki work order wa thymme wa em ynñiaw tylli, hei dor wa 12,000 leh da pyllait. Daw chna leh ya ki in situ nala treatment, namo wow pynkhooid ya ki duid wa kai wa em 11 tylli, kiwa mih na kiwa boon ki dong kiwa lai bait cha ka wah Myntdu. Da khana ko leh wa da pynkreh kam ya ka welfare scheme lyngba ka DAY-NULM, deiwa sdang ya ki SHG kiwa da yoh yarap poisa 10,000, ka yarap seiñ khih, wa da em 30 ngut kiwa da yoh myntoi deiwa yoh ya ka ram kawa 2 lak samen. Yarap ya kiwa chongdai charud surok hapoh ka PM SVANidhi Scheme wa em 30 ngut kiwa da yoh myntoi, heiwa da pyllait ya ka bhah wa nyngkong ka ram wa 10,000 samen. Chooh chooh da ong ko wa ka Jowai Municipal Board da pynman ko yei pynsñiawthooh ha waroh ki dong ka chnong Jowai, wa ha ki 17 tylli ki skur, wei daw pteiñ leh yeini ha ki thaw wa pynman yaw. Kiwa em bynta ha ka thong krehkaam wa tip kam ka Keep Jowai Town Clean, wa kynthup ya ka Society for Urban and Rural Empowerment, ka Young Minds Collective, ka Bharat Scout and Guide, ki Synjuk Waheh Chnong, da pynkup burom ya ki da ki memento wa ki certificate yow tipmit yei kreh chitom yong ki. Da sam leh ya ki thaw pynlang jhep cha ki skur wa ki college. Neiliang u L. Lakiang wa u Dr. Sanki Shangpung leh da klam ki yei emkaam yei khooid wa i rukom pynlang jhep yow pynman ya ka chnong Jowai kawa khooid. Ki nongchong chnong yong ka sor Jowai nga kynmoo, nga tip o, ngait skhem o. Ki sñiawthooh ki kani ka problem ko ymtoh dang mynne. Ymtoh dang mynne, nadooh ki snem, da ki phaw phaw snem katu. Deiwa burom ya ki nongmihkhmat kiwa rim. Ha ka jingyoo jngai ki yong ki, da wanrah ki ka Jowai Municipal Board. Tang waroh sakhi ya itæ, rah ki du kat ya ka signboard donhi. Du kat ya ka signboard donhi wanrah ki ka Jowai Municipal Board khlem ka vision. Wanrah ki ya itu i por, neibhah ki staff kiwa da em chwa na ka Jowai Town Committee heitu i por. Ki staff kiwa da em chwa, rah ki, booh ki, upgrade ki heitu i por. Ym em ka landfill ko da em chwa, ka lane i thaw noh jhep iwa da pyrkhat chwa ki. Hei jingsakhiat toh chwa wanrah i ka Jowai Municipal Board, toh u rah chwa i, toh u thooh chwa i, identify chwa i ka thaw noh jhep. Tang ym em katæ ka yi yi. Hadien neitæ leh da yoo i man issue politics e ko, election e ko. Man hadien neitæ em da ka poi ka jingyaklam wa toh lada jop ha ka election daw pynduh pyndam ya kani ka Jowai Municipal Board. Hadien neitæ yoo i leh katæ leh kut ka jingyaklam donhi. Man kani ka department kawa Em na ni khlem i jingkreh kam, da man dormant kam ong ki hei ktien nongwei. Em i ko, tang yeiwa im nga leh. Kam ko im leh ymtoh, kam ko yap leh ymtoh. Tæ ki phaw phaw snem, pynneh ba ki ka kamtu. Boi ym ye ka sngi daw man ka mynstep man kawi man ka slow death. Lane u kut kani ka Jowai Municipal Board. Tæ sñiawthooh ba i ymtoh ko suk, khamtam katni da lai luti ka Jowai Municipal Board. Ki staff ki yong ka da em, ki assets ki yong ka da em. Ki jingyarap kiwa phær kiwa phær khamtam nga yoo kani ka pandemic. Lada ym em tang ka Jowai Municipal Board, yoo i ym em de wa nud u mih chalait. Ym em wa nud u li spray kitu ki dawai. Ym em wa nud tang u li tlep. Boon na ki chnong kiwa em ya kitu kiwa yap ha uni u COVID. Lada ym em tang ki staff yong ka Jowai Municipal Board, ym em wa nud u lai tlep ya kitu ka met. Tæ u duh i ya ka Jowai Municipal Board ha kani ka por ko katni nga sñiaw wa mut da booh ko ka jingeh ko khroo. Tæ neitæ daw neiliang yong nga da thooh o ki laad ki luti, da pyrchang o. Da em o ya katæ ka mynsiem wow pyrchang, nga ngait skhem o, ho, boi ym ye ka u pyndep hapoh kani ka term yong nga kam u MLA. Neibhah kamwa da ong ni 2 snem ka pandemic. Khamtam ha kini ki challenges kiwa boon, ymtoh ko suk. Tæ neitæ daw nga yooluti o wa ki nongchong chnong yong ka sor Jowai, wa daw e biang ki ya nga ka opportunity. Kamwa da yoo phi ya ka jingmynsiem yong nga, ya ka jingpyrchang ka yong nga. Yooluti wa toh bad confident leh. Wa toh lada ha kini ki snem kiwa daw wan, khamtam i leh booh jingeh ka i ha kini ki por neibhah i leh kat wa toh da jan ka election. Wa jan ka election neitæ daw yoo i boon jait ki jingpyrchah lane ki jingmih kiwa phær kiwa phær. Tang nga confident wa du dep election daw boon tang kynmoo lem kynmoo de ki kani. Tæ nga em a high confident wow yoh i ya kani ka scientific landfill. Kawa ho heijooh i por leh, kawa hap i u bood katkam ki kyndon yong ka Solid Waste Management Act. Ymtoh de u yoh i noh pasait paser. Kiwa hap i u bood katkam ka juk kawa katni. Tæ neitæ daw, tæ em i leh chiboon ki bynta, kamwa neiliang yong ka department leh da yaklam i neibynta wow thang ya kitu ki met kiwa chem eh ki cha wah chaneiñ lane ki unclaimed dead bodies leh, da dep tie up i ryngkat wa kini ki paralok kiwa em ha ka jingngait Hindu kiwa em hapoh ka sor Jowai, ka wow chna i ya kini ki eco-friendly crematorium heitai thaw yong ki hapoh Khliehtyrshi. Neibynta wa ki leh u yoh ki u pyndep u thang ya ka met ka yong ki bad kamjooh leh ka municipal leh u yoh ko u dispose lane u pynthang lane u pyndep ya kini ki unclaimed dead bodies. Kani leh kawa da dep chim ya ka rai, kawa da kattæ dang em hapyrdi jingthoh agreement wa kini ki kynhun, kawa khnang wow yoh i u pyndep ya itæ lane kam ong ne ya u pyndep u pynkhuid ya kitu ki unclaimed dead bodies ki em hapoh sor Jowai ki yong i. Tæ ngan chim ya kani ka kabu mynta ka sngi ban pynsngew ya kiwei kiwei ki jingtrei kiba trei lyngba jong ka Municipal Board. Katto katne nga tharai na boon na phi hi ha ka por ba ka don kani ka jingeh jong ka COVID, ka dei lyngba jong ka Jowai Municipal Board haba ïatrei ryngkat ryngkat hi bad ka District Administration bad ki rangbah shnong ban wanrah ya ka, ka Jowai Municipal Board ruh ka la don kti lang ban ïoh ban wanrah ya kata ka jingshait jingkhiah krat lyngba ka jingsiat ya ki dawai sha ki ïew ki hat ba bun ki jaka, ba bun ki briew kiba ïadon ryngkat. Nangta bad kiwei kiwei haba pyndep ya ki kam khamtam ya kitu ki longïing kiba shem lanot lane kiba khlad ki briew. Tæ kane haba ïadei bad ka jong ka COVID ki la wan ïarap, ngi la ïaleh katba lah na ka Jowai Municipal Board ban don ruh kata ka jing responsibility bad ka jingkitkhlieh na ka liang jong ngi. Tæ nga na ka liang jong nga kwah ban pyntip ruh ba ki don ki construction work kumba ngi ïashong mynta ka sngi. Kane ka conservancy shed kaba ngi khot, kane ruh ka dei kawei na ki jingtrei kiba leh lyngba jong ka Jowai Municipal Board. Bad ym dei tang hapoh office. Ki jingtrei kiba hapoh Jowai Municipal Board mynta ngi la ai lyngba jong ka Jowai Municipal Board ki la bun tylli sha ki shnong ki thaw baroh khoit. Ngi la ïaleh kat ban lah ban ai lut sha man la ki dong kiba hapoh ka Jowai. Bad kine khyndiat ngan pynsngew sha phi ya ki jingtrei kiba ngi la leh hapoh kiwei kiwei ki shnong, ha kiwei kiwei ki dong, kiba dang trei, mut kiba dei work in progress, bad ki don ruh kiba ngi la long completed haduh mynta. Ka don kawei kaba ngi trei ka surok hapoh internal road opposite DC office, kane ka dei hapoh Wah Nangbah ha Iawmusiang, kane ka jingtrei ka dei kaba dang long work in progress. Tæ na kane ka 15 Finance Commission ngi la ai cha almost all localities of Jowai urban area, kita ngi la ai 24 tylli ki work order, 24. Bad ya kine ki 24 tylli, 17 ki dei ki work orders kine kiba ngi issue, ki la dep, ki la long completed, bad ka jingsir ruh la dep. Bad seven lane hynñiew tylli ki dang dong work in progress, bad ba ngi kyrmen ba ya kine ngin pyndep noh kham kloi. Ya kine kiba la dep ki dei hapoh Lum Pariat, ha Mukyrdup, ha Tyndu Wapung, ha Dongmisngi, ha Caroline Colony, ha New Hill, ha Musalyngkat, ha Mynthong, ha Khimusniang, Umshyngiar, Shilliangraij, Mission Compound, Lum Kyrwiang, Iongpiah, nangta Dulong, Pepyle, Khlieh Iongriang, bad hapoh ka Khlieh Mynkrem. Ki don kita hynñiew tylli pat de kiba nang complete, kita ki dei ha kiwi pat de ki dong kiba nang ya chakhmat, bad kiba ngin sa ya pynsngew biang hadien ba ngi la ya dep ya kita ki kam ki jam jong ngi baroh khoit.